Alright, it's Ankole Media thing this. I'm a Sober Sparks and one Savage on it. Wasiiba ota weena orikutureeba ahu ori hoona. Yes, eky'okukora n'eky'amaani babe bari kusubscribinga bari kufollowinga. Yes, nka buriijo nimba ndi Sparks Ngoma Ziina nimba nyine Savage aha kamera. So over the weekend, yes, weekend ehweire ey'ebiri 18 by'okwikumi na kumwe tukaba twineho show ya MC Kachekye that was dubbed the Mbarara Boy Experience. Yes, egi n'emwe aha shows empango ezitushemereire ezitubaase kuba nitugiraho omu Western Uganda if not the biggest ever to be held by Western Uganda. Yes, abantu abakataka hanuya. This was a massive show. Congratulations my man MC Kacheche. We had a crazy lineup. We had everything was fun. So tukaba twine abayimbi okuruga omu central kuruga omu central region, tukaba twine abayimbi okuruga omu western region and one of those from the western region was the man himself Truth 256. Yes. Amazina ninesigira manda musya watagwana ori nyakitana nende orubatanga pakutagaika amaso endamusa kekori kija kija mbonge munabandi. Yes, Truth 256 nuhugwe. Truth 256 n'omwe is in fact nimbaasa kugira ngu he's the best rapper for now ori omu burengyerwa izooba ninga shi omu western Uganda. Yes, tukabaasa kuba nitukakinga up nawe yes, beitu notumanya aho amaraka ekivuru orwara okuba ruri omu rubaju turaratwikiriize kubaasa kuba nitu sound ei twihiremu eka etarabaasa kuba ne appealing to you guys. So you guys we owe an apology yes for that but tuza kubaasa kuba nitu breakinga down buri kimwe kyona nkoku kyabaasire kuba nikibaho. So abatakumanya Truth 256 yes nigwo ogwo omutsigazi oguri omu katente yes that's his, that's his hair signature. Truth 256 mwikira byeshongoro nka Wena featuring Ray G, mwikira byeshongoro nka Legendary. Yes, aine ebyeshongoro bingi munonga. So he's a rapper. He has some kind of crazy work there. So ebintu ebimwe ebi twagambire nawe tukatandika n'eky'enshonga ya akaija show ya Kakyeche of course. So tukaba nitwenda kumanya Kakyeche 90% y'abantu abari aha show ya Kakyeche bakaba nibagivinga back. So twamubuuza zimwe nshonga ahabw'enki he feels like he needs to give back to MC Kakyeche. Yabaasa kuba natugambira agira ngu Kakyeche is one of the people yes abamuberireho omu career yeye cause nikimanya career tokagitambuza wenka. Yes, so that was a credit for you my man MC Kakyeche. Yes, akabaasa kuba namwebaza. And then we also talked about na na nateekateeka ki organizinga concert soon because he's one of the people abakwetaaga kuba celebrated because nimanya 256 has made numbers hati bakushaba list ya top bakushaba list ya top 5 Western Ugandan artists okashanga Truth atarimu mazima niiwe n'owabiire so hati tukaba nitumubuuzaho kureeba yeah, is he ready for that? Eki yatugizire ngu yes, he believes he's worth it but nateekateeka ngu he's not yet ready we nk'omuntu. So he is worth it, he believes, kwonka we nk'omuntu takabaasa kuba nayetegekera ahabw'ekyo. So tusakubaasa kuba nturespectinga decision yeye. And then twagamba about the industry of course. Yes, twamubuuza ngu ateerezeyo the people bakuteekateeka ngu nibo ba like atukorere list ya top 5 Western Ugandan artists. Yes, nk'oku okumureeba aho ahari stage akaba aineho Ray G of course. Ray G n'omwe aha bantu ababaasire kuba nibabeeraho Truth omu career yeye cause it's one of the lucky few oku nakubaasa kukyeta. Yes, so Ray G muri stage agaruka yatuheerezaho omwami T Paul. Yes, yatuheerezaho na cause T Paul na deserves this. Yatuheerezaho Omega 256 of course, yatuheerezaho Ambroy, yatuheerezaho na n'abandi boona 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 abakubaasa bariyo nibakora eky'amaani omu industry ya Western Uganda akabaasa kuba nabaheereza credit. Yes, by the way, this 256 is a guy, he's not a psychopathetic guy. Yes, na crediting na crediting abantu abakuba nibasana kuba credited. So then tusha twamubuuzaho nateeka what was his cause Legendary was already a hit. Twamubuuzaho nahatiya nakurasaho ki nakurasaho ki, akatugambira about his upcoming song. Then kyagize ngu it was his next project na Lilian Mbabazi, akagita an international banger. Yes, of course, lead batakumanya Lilian Mbabazi, Lilian Mbabazi is the wife to the late, is the widow, tikumanya oba Tingumanya oba oba you guys will feel offended nakitaminga nsyo, but he's the widow to the late Moses Radio. Yes, Moses Radio. Then is a vocalist nokuhikira ebyeshongoro nka ebyeshongoro nka Memories na A Pass. Yes, ne vocals nungi, so kagira ngu egi nekuba eri international bang. At the time nomuraba akaba ari omu studio bakurekodinga. Yes, akaba ari omu studio bakurekodinga that song. Kandi ahu twabasa kuba nitushohoreza egi video, egi interview, twabasa kuba nitugikorera ninga habasa kuba neshohorera. Yes, ekyeshongoro kyashohwire nibakyeta So Fam. Ekyeshongoro ekyo kiriho Truth 56 na Lilian Mbabazi. It's a hit, it's a hit, it's a hit, massive hit, by the way. So basa kuba nogyenda nocheckingaho waka video egi eshuma aho, searching za YouTube yeye orondeho Truth 256, obase kuba nokihuriraho. It's worth being listened to. Ekyeshongoro kirungi munonga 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 munonga. So n'abandi Brad Sparks, of course, n'abanyesare bya kamera. See you when you see us.